Кӗмӗл тумлӑ халӑх. Ҫак ятпа Чӑваш наци музейӗ Вологда хулинче курав уҫнӑ. Вунсаккӑрмӗш ӗмӗртен пуҫласа хальхи ӑстасем хатӗрлекен чӑваш халӑх ҫи-пуҫӗпе паллаштаракан экспозицие Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Юпа уйӑхӗнче Наци музейӗнче Вологдӑран илсе килнӗ Чӗнтӗрлӗ эрешсем ятлӑ курав уҫӑлнӑччӗ. Шупашкарсем йӗтӗн ҫипрен ҫыхса ӳкернӗ хӳхӗм илеме хапӑлласа йышӑнчӗҫ. Алӑстисен вунулттӑмӗш ӗмӗртенпе аталанса пынӑ ҫыпӑҫуллӑ маҫтӑрлӑхӗ чӑннипех илӗртӳллӗ. Ҫакӑ ытармалла мар тумтире тӑхӑнсан хӗрарӑм шалтан та улшӑнать иккен, тыткаларӑшӗ те урӑхланать. Ку курав Наци музейӗнче кӑрлач уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗчченех ӗҫлӗ. Вӗсем питӗ черчен, питӗ хитре, витӗр курӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку курава килсе ҫак илемлӗ чӗнтӗрсене пурин те курмалла тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен пӗр енчен пӑхсан вӗсем инҫетрен питӗ хитре курӑнаҫҫӗ, ҫывӑхран сӑнаса пӑхсан та кашни миллиметртах хӑйне евӗрлӗ тӗвӗ. Ҫавӑнпа та пурне те пирӗн пата курава чӗнетӗп, мӗншӗн тесен ҫавӑн пек инҫе ҫул туса пирӗн пата ҫитнӗ кун пек япаласем, вӗсем чӑнах та пурне те чуна савӑнтармалли япаласем. Пирӗннисем те Вологда умӗнче парӑмра юлас темен, ҫурҫӗрти хулана анлӑ курав уҫма тухса кайнӑ. Наци музейӗн фондри этнографи коллекцийӗнчи 150 ытла экспонат ҫитнӗ унта. Вологдӑра пурӑнакансем халӗ ӗнтӗ чӑваш халӑхӗн тӗрӗллӗ тум-юмӗпе, хӗрарӑмсен тата хӗрсен кӗмӗл капӑрлӑхӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Ӗмӗрсерен улшӑнса пынӑ халӑх кӗпе-йӗмӗ паянхи кунччен те ыттисене тӗлӗнтерекен хӑйне евӗрлӗхне ҫухатманни пуриншӗн те кӑсӑклӑ. Курма пынисем пирӗн ҫыруллӑ тӗрӗ-эреш вӑрттӑнлӑхне ӑнланасшӑн кашни экспонат умӗнче чылайччен чарӑнса тӑчӗҫ. Питӗ тӗлӗнчӗҫ, питӗ савӑнчӗҫ. Унта ҫапах та ҫурҫӗр вӗт. Вӑл ҫурҫӗрти хула тейӗпӗр, питӗ ҫурҫӗр мар пулсан та. Унта шурӑ тӗссем нумай. Унта кун пек, ҫакӑн пек яр уҫӑ тӗссем ҫуккӑ. Вӗсем питӗ тӗлӗнсе пӑхрӗҫ, мӗнле уявлӑ тесе, мӗнле уяв пек ку тесе, уяв тумтирӗ пек тесе, ахаль тумтирсене те. Тата музей ҫумӗнче вӗсен тӗрлӗрен клубсем ӗҫлеҫҫӗ. Унта ҫӳрекенсем тӗрӗҫӗсем те питӗ кӗтсе кӑна тӑраҫҫӗ терӗҫ ку курав уҫӑласса. Ку курав уҫӑлсанах вӗсем кунта килсе кашни ҫӗввине пӑхса мӗнле тӗрлеме пулать, мӗнле тунӑ ку япаласене тесе халех интересленсе тӑраҫҫӗ. Нумай нациллӗ пысӑк ҫӗршывра тӗрлӗ вырӑнта пурӑнакан пӗр халӑхӑнах уйрӑлса тӑракан пуплев, юрӑ-ташӑ, йӑла-йӗрке. Урӑх халӑх культури пулсан ку ыттисемшӗн пушшех те интереслӗ. Тумтир ҫинчи тӗрӗ-эреш пире чӑваш халӑхӗн иртнӗлӗхне, аталану ҫулне, мӗне хакласа пурӑннине истори докуменчӗ пекех тӗпчесе пӗлме май парать теҫҫӗ курава килнисем. Мӗнле вара сирӗн кӗперсем ҫыруллӑ тесе ыйтаҫҫӗ. Анчах та ҫыру вӑрттӑнлӑхне пурте пӗлмеҫҫӗ. Пирӗн чӑвашсем хамӑрӑн та ытти культурӑра ӑна ӑнлантарма хӗнтерех. Ну ҫапах та танлаштарма пӑхма пулать. Питӗ кӑсӑклӑ фольклор ушкӑнӗ килчӗ. Паллах, вӗсен калаҫасси урӑхла, юрласси урӑхла. Унта тональность тейӗпӗр, унта урӑхла сасӑсем калаҫҫӗ вӗсем. Вара вырӑссемшӗн те вӑл, пирӗн, пирӗн патри вырӑссемшӗн те вӑл интереслӗ пулнӑ пулӗччӗ. Чӑвашсемшӗн кӑна мар. Эпир вӗсене тӗлӗнсе итлерӗмӗр, питӗ хапӑл пултӑмӑр. Кӗмӗл тумлӑ халӑх курав Вологдӑпа унӑн хӑнисене пуш уйӑхӗн ҫирӗммӗшчен чӑваш культурипе паллаштарӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Вадим Владимиров, Игорь Ульянов.